Зула, хӀара чӀогӀа башха исбаьхьа ду хӀара шун журнал «Бералла» аьлла. «Бералла» аьлларг. ТӀаккха кхуьнан шен ешархо хила веза-кх. Бераш деш а, берашца бала берг а, цу берийн шен аьлла билгалдоккхур вай. ЧӀогӀа сирла а, хаза а, хьаьъна а ду хӀара, доьшучун самукъане хьалаца а. Сен тӀера схьаяра Ӏалашо дуьххьара хӀара юкъадаккха? Цунах лаьцна дерг дийца. Раиса, 50 шарахь берашца болх бина ас вайн коьрта берийн республикан библиотеке. ТӀаккха оцу берийн хьашташ, царна хӀун дӀакховдо деза, и сайна билгалдаьллачул тӀаьхьа, иштта Ӏалашо хилар-кх сан, оцу берашна пайдехь долуш, оцу берийн дай-нанна пайдехь долуш, цхьа кӀоргера чулацам болуш, оцу берийн дуьхьа журнал арадалийта. Дика ойла йира, кхечу махкахь арадолуш журналаш, церан хьесап дира тӀаккха. Вай бераш вайна ма-хаъара, чӀогӀа похӀма долуш ду, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш ду, цхьа жимма царна гӀо-накъосталла дичи, шаьра дӀагӀур долуш ду. Со Советский Союз йолуш дийна болх беш хьайогӀуш ю, цундела сан тидамаш дуккха а буй цу хӀуманна тӀехь. ХӀинца вайн хӀара берийн журнал хӀинца кхуьнан редакцехь вай и яздан хууш долу бераш, и яздан гӀерташ дерш, вай уьш кхуьуш лаьтташехь, церан коьрта чу и дилли, церан лаам цу тӀе берзабой, тӀаккха цу берех вайна кхана хила ма-безза поэташ хир бу, писателаш хир бу. ТӀаккха хӀокху журналан Ӏалашо хӀун ю? Оцу берашна дуккха а хӀума вайна ца гуш долу хӀума довзийта, вай нохчийн мотт хазалла гайта. Со инзаре йуьйлуш, валлахӀи, ма дукха хӀума ца хууш хилла суна, ненан маттахь бохуш, хӀокху журнал тӀе со болх бан йолаелчахьана, дукха хӀуманаш ду суна билгалдуьйлуш. ТӀаккха и уггар коьрта Ӏалашо хӀун яра хьуна сан, и вай нохчийн берашна туьйдазаш яздеш болу, тӀекхуьуш болу яздархой бу, церан творчество и журнал тӀехь дӀагайта. Шу хӀинца окху шина номере хьаьжча гур ду шуна, оха хьан тхайн гондахь дӀахӀиттина нах, художник елахь, молодой, кегийчарех ю, тӀекхуьучарех ю, и художница яц и журнал тӀаккха. Цу тӀе оха зорба тухуш долу дийцарш, туьйранаш, уьш хӀинца юкъе болуш яздархой церан ду. Оьрсийн ду-кх, талантливый, бесталанный сам пробьётся, надо помочь талантливым олуш. И хӀума ду тӀаккха, тхан юкъе Ӏалашо, хӀара журнал караэцначунна, дешначунна цхьа пайда болуш и хилийта. Хууш ма-дарра, дукха хан йоцуш вайн паччахьо билгалдаьккхира, бераш жима долуш дийна дина шайн къоман турпалхой бовза безаш бу. А церан турпалхой бовзар стен тӀера дӀадолла? Туьйранаш тӀера. ТӀаккха уьш и бераш даккхий мел хилла, цул тӀаьхьа общественно-политический жизни хилла болу турпалш гучубовла, цаьргахь болу лаам церан гучубовла, церан дахарх хаа лууш дерг гучудолу. Цундела хӀокху тхан журнал тӀе, шуна хӀара журнал листча гур ду. ХӀокху тӀехь вайн туьйранна, эр ду-кх вай, туьйрийн турпалхой боху тӀехь чӀогӀа сурт хаза дуьллучу художницо дехкина сурташ ду кху тӀе. ТӀаккха кхин а хӀун Ӏалашо ю тхан? ХӀора арадолучу журнал тӀе оха зорба тоха вайн шира дешнаш дуй, вай юкъе, вай метта юкъе ца лелаш долу дешнаш. ХӀинца, например, хаьа-кх вайна йиши, ваши, шичи, маьхчи, цул тӀаьхьа дӀадолу гергарло цӀераш вайна хууш яц, и дукхачарна ца хаьа-кх, хуучарна-м хуу хир ду иза. А берашна хӀетте а ца хаьа, тӀаккха и тайпа хӀуманаш оха тӀе зорба туху оха. Кхин цхьа хӀума а ду суна, цхьа боккха кхаъ болуш. Шу хӀокху журнал тӀе хьаьжча шуна гур ду, ас дӀайиллина рубрика «Зулай Сайдумова библиотека» аьлла. Ас библиотекехь болх беш йолуш хенахь, юкъаметтиг лелайора вайн республика гӀараваьлла волу архивариус, архиваш болх беш волу Муслим Мурдалов, Москва, Санкт-Петербурге оьхуш, вайн шира яздина долу дийцарш, туьйранаш, уьш вовшахдетташ болх беш ву и ван чӀогӀа. ТӀаккха цо суна совгӀатана вайн нохчийн яздархоша 1920-чу шарахь, 25-чу шарахь, 40-чу шарахь арайевлла вайн хӀокху Нохчийн республикехь, Нохч-ГӀалгӀай республика хилла цу хенахь. Цу хенахь арадевлла долу вайн яздархоша гочдина оьрсийн гӀарадевлла долу туьйранаш, тӀаккха вай туьйранаш церан переводаш йина. И хӀума, и вайн яц вайн библиотекашкахь, уьш яц, йо, ца хилар бахьана хӀун ду аьлча, вай дӀадохочу хенахь ягийна дӀаяьккхина ю вай цӀа вайн буха йисина тептарш, долу дерг. Цул тӀаьхьа хӀинца вайн гена боццуш баьлла тӀаме юха а хӀаллакьхилла ду вай массо а хӀума, тептарш, кхидерг. ТӀаккха и Мурдалов Муслимс уьш яларх со чӀогӀа йоккхае, хӀокху журнал тӀе оха цкъа зорба ца тоьхна йолу, вайн нохчаша язйина йолу, вайн нохчаша гочдина йолу, бераш лаьрра йолу, чӀогӀа мехала йолу хӀуманаш оха хӀокху журнал тӀе етта. ХӀинца шу хьаьжча йоккху шина журнал тӀе гур ю шуна, хьалхара оха и тхайн мур дӀаболош оха тӀетоьхнарш. ТӀаккха хууш ма-дарра, вайн берийн журналаш дан а дац, стела Ӏад дара, и хӀинца арадаьлла, цхьа выпуск араяьлла цуьнан хӀара 20-й шо дӀадолучу хенахь. Цундела хӀокху бераллин журнал Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, вайн школехь нохчийн мотт хьоьхуш болу хьехархошна, царна а ван чӀогӀа церан классный часаш, и бераш кхиор, кхетош цара беш болу болх ван чӀогӀа накъосталла дийр долуш журнал ду хӀара бералла. Тхан хӀун Ӏалашо ю, оха хӀора арадолучу журнал номер тӀе тоха тептаре гӀопусто еша боху олуш йолу. Цу тӀехь оха тхайн хьесапехь, тхайна билгалйойла, кхо-йиъ вайн яздархочо аракхаьккхина долу туьйра, книжка, уьш тӀе а тохий, уьш берашна йовзийта оха, цаьрга уьш ешийта, церан гергарло хилийта. Хууш ма-дарра, уже ялх шо ду вайн республикехь нохчийн мотт де вай даздеш. И нохчийн мотт де тӀекхочучу хенахь чӀогӀа жигара болу вайн хӀокху республикехь и болх. И болх постоянно бан безаш болх бу иза. Суна чӀогӀа луур дара-кх, дика а хир дара, и вай берашна а, вайн хьехархошна а пайдехь хир дара. Хьуьлла Россин пачхьалкхехь ма-ярра йолу конкурс «Учитель года», «Учитель родного языка», вот конкурс в республике проводить дича, цкъа делахь, иза учителяшна дара иза цхьа тӀегӀерта дезаш меттиг. ШолгӀа делахь, и цуьнан хӀуманах чӀогӀа пайда берашна а бер бара. ХӀокху журналан Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, берашна пайдехь дерг, яздеш юкъа болу кегийрхой, яздархой, уьш бовзийта, берашна пайдехь дерг кху тӀехь хилийта, дай-наношна гӀо-накъосталла дан рубрика ю тхан хӀокху журнал тӀехь. Оха цхьа 10 шо хьалха мониторинг йира, берийн дай-нанийн тидам муха бу иза бераш йоьшучу книжкаш тӀехь, тептар тӀехь. Со цецъяьлла хӀума хӀун дара хьуна аьлча, оха 1000 ца кхоччуш ишколашкахь республикехь и тидам бира оха. Дайш-нанош луш хилла долу жоп оха хаттар делча, аша хӀун терго ян шайн беро, и школьный программе урокаш йина девлча, цул тӀаьхьа дерг хӀун ду аша цаьрца и, церан и ешар, нохчийн мотт Ӏамор цу тӀехь аьлча, массара а оьрсийн маттахь делла долу жоп дара: «Времени нету, некогда», боху. Вайн дуьнен чу гӀарабевлла болу психологаш билгалдаьккхина хӀун ду? И бер кхуьуш догӀуш, и буьйсанна дӀадуьжучу хенахь, дас-нанас 10 минотехь нохчийн маттахь ешча, 10 минотехь оьрсийн маттахь ешча, и бер ша делла дӀадаллалц и кинишкица, иза зорбанца чӀогӀа гергарло долуш хьалакхуьу и. А иштта хьалакхиъна бер махкана, халкъана пайдехь хир ду. И лаам бара суна, и лаьара суна чӀогӀа хилийта. Ткъа хӀара журнал кхин хӀун Ӏалашо ю? И бер суьйранна дӀадуьжучу хенахь, кху тӀехь ингалс маттахь а тоху оха вайн туьйранаш, оьрсийн маттахь а тоху, нохчийн маттахь а тоху, ши-кхоъ кинишка кара хьаэцна, и дан а ца оьшу, хӀара журнал кара а лаьцна, и да-нана 10 минот, 15 минот, 20 минот охьахуу, цара вуно чӀогӀа оцу беран пайда бийр бу-кх шен беран. И делла дӀадаллалц, и де оцу берана боху, оцу пхьаьрсех ненан тӀе а тевжина ша ладоьгӀна долу туьйра хӀума а коьрта чу лаьттар ду, мел пайдехь хьалакхуьур ду и бер. Кхин цхьа хӀума ала луур дара суна, 1933-чу шарахь Америке, и Великая депрессия йолчу хенахь, Америке вайна хууш ма дарра, и цхьа пачхьалкх ю дуьнен чохь народный сказкаш доцуш. И ца хилар хӀун бахьана ду? Цигахь маьӀ-маьӀнера вовшах деттал адамаш ду, хӀокху дуьненан маьӀ-маьӀнера дӀа а даьхкина, иза Америке даха охьахевшина. И хьадаьхкина адамаш шайн хилла долу доза пачхьалкхехь ду и туьйранаш. А Америке единая нация йоцуш, церан единственный пачхьалкх ю, где нету американских народных сказок. Цара хӀун дина? И хьабаьхкина болу, и тӀебаьхкина нах буй, вуно чӀогӀа хала карабоьрзуш хилла царна ингалс мотт. Церан гӀарабевлла болу Ӏилманчаш охьа а хиъна, исследовать дина, кхин хӀун бахьана ду, иза берашна и ингалс мотт кара ца берза. Эфиопера хьабаьхкина, Европера хьабаьхкина, шайн мотт болуш хьабаьхкина нахана и мотт карабоьрзуш ца хилла. И чӀогӀа тамашийна тидам бу цара бинарг. Цара хӀун дина? И бер дуй шен ненан маттахь. Цо дахар дӀадоладай, хӀара дуьне-Ӏалам, цуьнан кхетам ненан маттахь хуьлий, оцу беро тӀаьхьа тӀелуш йолу цивилизационный материалш чӀогӀа атта тӀеоьцу боху. ХӀинца ас хӀокху гӀалахь, со кху центре Ӏаш ю, туькан чу яхча ас, тидам боху, хаза дӀатиллина фарз долуш дай-наной чоьхьа долу уллера бере цхьа нохчийн дош ца олу. Массо а буьйцург оьрсийн мотт бу. Баккъала, оцу библиотека чу и бераш чу догӀучу хенахь, ас шу де дика дойла аьлча, здрасте али, дуьхьал жоп лору цара. И здрасте ала дезаш меттиг ю вайн, и де дика дойла аьлча, и де дика дан дезаш нохчийн мотт ю. И хӀуманаш, и пайда боцу хӀуманаш ца хеташ, иза пайда боцучу хӀуманна тӀера дӀадолало и доккханиг. Иштта, иза массо а хӀуманна тӀехь, хӀокху журнало тхайн кхетамцехь, и хӀуманах кхета лууш верг, и мотт безаш берг, ненан мотт атта аьлла ма дац иза маттах. Нанас ма буьйцу и мотт. Нанас хаза нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн аган илли а олуш, и бер кхиадой, цунах наркоман хир бац, цхьа хӀума а хир дац, цунах дика халкъана, нахана пайда а болуш, кхане хир ю кху.